Anga da·alo Chokpot GSU aro Bibagre Baptist Church-ni gita Alagre jolo chi man·pake an·tangtangni nokdrangko, bosturangko gimatgiparangna chinga da·alo relief fund-ko dakna gita re·angenga. Chinga da·o Asugre sokjok. Ian neng·take da·o. Ian Asugre dokan. Ian ong·aigen mikkang songjawa. Bano hana Asugre. Asugre sokbajok. Da·o iano relief fund-ko on·anggen. Oh, gari baita ge·chet. Ong·chiba. Iako cha·e sualenga chingaba. Ia video nikenggipa ia abini nokkon chi ripdapa bini nokanchimna da·o bina chinga ka·sae bang·pajaoba je dongarangko on·angenga. Da·o chapat mitchesrang ra·enga. Da·o me·dikrangba ra·bajok. Bucket jok me·dik. Bi·sa babu bi·sarang skul napanigimin lekkako bon·atenga. Ra·engjok. Ian Alagreo. Oe, chi sripe nok be·gipa. Dikni ama? Mai nok kira. Da·o iano relief-ni bosturangko sualenga. Chingaba Chokpot GSU aro Bibagre mondolini gita ra·ba. Mo. Man·ja. Hoi. Ra·baengjok. Merong. Kombol. Bostu ra·baengjok. Nara ka·saen dakengakonba? Ka·saen anga mandena gisik ka·tongchi uamang dukchakgimin angna. Merong, to, me·su. Hai, merong nangkuenga, merong. Nok kolatchi·gni dongana, bang·pajaoba alamala on·tiprak ka·sae sualaenga. Chokpot GSU aro Bibagre mondolini gita. Ian chi dareng ia samba, ian dal·dapa. Ia gimikde gaenga nok, iode be·jok nok. Chanengama na·re? Chanengama? Chanengama chanja? Dalkode chanjana ne? Dalkode chanbajana.